Smeagol'un evinden herkese merhabalar. Bu videodaki konuğumuz Orta Dünya'nın en renkli karakterlerinden biri olan Aragorn. Bir taht varisi, elfler tarafından yetiştirilmiş, iyi bir analist, muhteşem bir savaşçı. Belki de Orta Dünya'nın en kale almanız gereken savaşçılarından biri. Birçok kültürü tecrübe etmiş, birçok yerde bulunmuş ve birçok maceraya, savaşa katılmış bir karakterden bahsediyoruz. Kendisiyle ilgili klasik formatımızda olduğu gibi bir iki bilgi aldıktan sonra NECA'nın bu muhteşem ürününü tanıyacağız. Gerçekten efsane boyutu, süper işçiliğiyle güzel bir ürün, çok güzel bir parça. Bir serinin parçası aynı zamanda. Bunlara bakacağız. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeyip videomuza başlıyoruz. Aragorn'un Orta Dünya hikayesi aslında biraz acıklı başlıyor. İkinci Arathorn'la Gilraen'in çocuğu Aragorn, tahtın varisi. Ancak babası bir ork avında, orkları o dönem orada avlamak ciddi bir hobi gördüğüm kadarıyla. Kendisine denk gelen bir okla ölüyor ve o sırada Aragorn 2 yaşında. Annesi Gilraen hem güvenlikte olmasını hem de bir gelenek olan o elflerin yetiştirmesi için oğlunu Rivendell'e gidiyor ve Elrond'a teslim ediyor Aragorn'u. Burada iyi bir eğitim alması, kültürünü geliştirmesi ve doğal olarak da belli yetenekleri edinmesi için böyle bir karar veriyor annesi. Aynı zamanda da oğlunun güvenliğini sağlamak istiyor. Rivendell'de geçirdiği dönemde Estel diye çağırıyorlar, gerçek kimliği bilinmesin diye ve bu elf dilinde umut anlamına geliyor. Güzel bir isim, güzel bir buluş. Çünkü annesi belli bir yaşa kadar kimliğinin saklı kalmasını istiyor. Hatta Aragorn'dan bile saklanıyor kim olduğu, ne olduğu. Mesela güzel bir detay, Bilbo Hobbit'teki yolculuğuna çıkıp Rivendell'e geldiğinde Aragorn daha henüz 10 yaşında bir çocuk. Etrafta koşuşturan bir karakterden bahsediyoruz. 20 yaşına kadar elfler ona herhangi bir şey anlatmıyorlar. 20. yaşında aile yadigarı Barahir'i kendisine veriyorlar. Daha sonra Narsil'in parçalarını, bu emaneti de Aragorn'a geri teslim ettikten sonra kendisinin hikayesini ona anlatıyorlar. Kim olduğu, ne olduğu, ne beklendiği birçok bilgi Aragorn bu dönemde alıyor ve Isildur'un soyundan gelen ve tahtın varisi olan kişi olduğunu bu şekilde öğreniyor Aragorn. Bu dakikadan sonra aslına bakarsanız tecrübelerini arttırıp artık Orta Dünya'daki rolüne uyum sağlamaya başlıyor. Elflerin o bakımından çıkıyor ve Dunedain topraklarındaki korucularla beraber ork avlanmaya başlıyor. Çünkü orklara karşı doğal olarak ciddi bir nefreti var. Sevmediği bir ırk, ailesinin, babasının başına gelenlerden dolayı da özel bir nefreti var o gruba. Buradaki korucu grubuyla bu yaşadığı tecrübe sırasında Strider lakabını alıyor Aragorn. Bu da uzun adımlarla yürüyen veya gezinen anlamına gelen bir lakap. Aynı zamanda bu maceralar sırasında da Gandalf'la tanışıyor. İyi bir dostluk kuruyorlar. Daha sonrasında Aragorn artık gittikçe tecrübesini arttırıyor. Bu arada belirtmek lazım, gerçekten savaş tecrübesi ve savaş yetenekleri üst düzeyde bir karakterden bahsediyoruz. Hem elflerden öğreniyor, hem kendisi canlıda yaşıyor birçok tecrübeyi. Örnek vermek gerekirse Rohan Kralı Theoden'in babası Tengel'le ve Gondor Vekil Harcı Denethor'un babası Ekelion'la çok beraber birçok savaşa giriyor. Birçok savaş tecrübesi ediniyor. İyi bir analist olması, o soğukkanlılığını en zor anlarda bile koruması ve savaş alanında gerçekten zorlu bir rakip olması tahminimce bu tecrübeler sayesinde ortaya çıkıyor. Gondor bayrağı altında Umbar korsanlarıyla kapışmalarıyla nam salıyor ve orada Torongist ismini alıyor ki bu da yıldızın kuzgunu demek. Değişik bir nickname alıyor. Bu arada Aragorn'un ismi de ilginç. Aragorn aslında Tolkien kahramanların, ana karakterlerin isimlerini çok anlamlandıran bir kişi değil. Belli yerlerden alıntı olduğu için zaten o isimlerin kendi anlamları mevcut. Bazılarında hiçbir anlamı yok. Ama Aragorn'un kendi adının bir anlamı var. Sindarin elfçesinde saygın kral
anlamına geldiğini biliyoruz adının. Orijinalinde Revert King diye geçiyor çünkü. Aslında Aragorn'un isimleri de birçok yerde birçok lakap kazanıyor, birçok isme sahip. Ancak ilginç bir hikaye Aragorn'un çıkış hikayesi Tolkien için. İlk başta Trotter diye bir kolcu hobbit karakteri yaratıyor. Bu karakter Frodo'ya Rivendell'a gittiği yolculukta yardımcı olan bir korucu. Ve Trotter ismini giydiği tahta ayakkabıların çıkarttığı sesten bunu hayal ederek koyuyor Tolkien. Ancak tahminimce daha sonrasında o fizikteki bir korucunun daha sonra hikayenin içinde Aragorn'un başardıklarını veya yaptıklarını yapıp yapamayacağından çok emin olamıyor tahminimce ki bir revize sırasında Trotter karakteri tamamen hikayeden çıkıyor, Aragorn oluyor, ırkı değişiyor, özellikleri değişiyor, yaşadığım macera son derece farklı bir hale geliyor. Aynı zamanda yine Aragorn'un esin kaynakları olarak Kral Arthur'un, İskoç Kralı Arthur'un hikayesi verilir. Eski o Arthurian hikayesidir bu. İkisi de kendi soylarının son temsilcileri ve tahtın haklı sahipleridir. Ancak ikisi de başlarına gelen birçok maceradan sonra ancak taç giyebilirler. O vakte kadar birçok zorlukla mücadele ederler. Aragorn'un bir Dunedain olması, Arthur'un da hikayesinde yaşadığı dönemde o bulunduğu bölgenin adının Dunedain diye okunan bir bölge olmasından dolayı bu Arthurian hikayesinden etkilendiği Tolkien varsayılır ki birçok noktada bunu hep söylüyorum. Hem o eski Norse sagalarına olan merakı hem İngilizlerin orta çağ folkloruna olan merakı işte burada bu eski Arthurian hikayeler denen bölgede ortaya çıkıyor. Aragorn bu şekilde oluşan bir karakter, bu şekilde maceraya katılıyor. Birçok tecrübe kazanıyor, birçok noktada karar veren kişi oluyor. Genel olarak aslına bakarsanız bir hikayedeki ana kahraman tiplemesine çok uyan bir kurgudan bahsediyoruz burada. Sonuç olarak da birçok macerada, birçok mecrada başı çeken, hatta belli konularda son kararı veren kişi olarak karşımıza çıkan insan. Aragorn hikayemizde. Şimdi bu noktadan Neka'nın yaptığı o muhteşem ürüne geçiyorum. İnceleyelim, görelim. Gelelim ürünümüze. Neka'nın çıkarttığı gerçekten çok esaslı ürünler var. Yani Neka bir iş yapınca çok güzel yapıyor. Shards of Narsil, işte Balrog'dan o mumluk ve bu seri birçok ürünü Neka'nın gerçekten etkileyici. Bu bir serinin parçası. Bu Legolas, Gandalf, Aragorn üçlü halde çıkan bir grup. Bunlar hareket sensörleri olan aksiyon figürleri diyebiliriz ama böyle heykelle aksiyon figürü olma arasında kalmış bir yerde. Hareket sensörleri var. Arkadaki bir switch'ten açıp kapattığınız vakit eğer önündeki o algı sensörünün önünden geçerseniz size filmden replikler okuyor. Yanlış hatırlamıyorsam 3-5 tane repliği filmin içinde geçen şekilde net size söylüyor bu karakter. Çok detaylı, birçok parçası var. İşte meşalesi, kılıcı, bıçağı, arkada oku, her şeyi takılabiliyor ve çıkarılabiliyor. Güzel, sağlam bir yapısı var. Detayları çok önemli. İşte o ceketinin altındaki çamur izleri, işte suratının bakışı, o meşaleyi tutuşu. Bir yanan bir yanmayan meşalesi var ayrıca. Böyle bir atraksiyona da girebiliyorsunuz. Kılıcın işçiliği 10 numara. Bu tür ürünlerde genelde o kılıcın o kınına girip çıkma olayı biraz zordur. Bu tam sanki bu kılıç için yapılmış gibi rahat oturup rahat çıkan bir şey. Sürtünmeden üzerindeki boyayı alır özellikle bu tür figürlerde onu ayarlayamadığınızda. Yıllardır benim hiç öyle bir şey olmadı. Bıçağını da kullanırım, kılıcını da kullanırım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. İnanılmaz bir ürün. Yüzündeki o ifade aslında canlandırılan sahne bildiğiniz gibi Amon Hen sahnesi burada. Oradaki o mücadeleye yakışır derecede sert ve acımasız böyle bir o an başarmak zorunda olduğu bir görevi var. O mücadeleyi kazanmak zorunda hali var. Ama daha çok tabii filmden etkilenmiş bir durum. Çünkü biliyoruz ki kitapta Aragorn aslında o dövüş sahnesinde öyle meşaleyle falan kovalamıyor Nazgûl arkadaşları.
Daha çok Frodo'dan ürküp kaçıyorlar. Aragorn son noktayı koyuyor mücadelede. Birçok noktada çok başarılı detayları olan bir üründen bahsediyoruz. Birçok yerdeki o kayışların birbirine bağlanışı, işte elbisenin içinden geçişi, silah kılıflarının duruşu, kılıcın yeri, işte bıçağın yeri, postallarının dikişleri ciddi detaylı. 2004 yılında piyasaya sürdükleri bu ürün gerçekten o seneleri domine eden bir üçlü seriydi bu. Şu anda da çok yüksek fiyatlara bulabiliyorsunuz. Bulursanız kutusunu bulmak, özellikle sağlam bulmak çok zor. Niye çok zor? Çünkü gerçekten çok büyük bir kutusu var ve kutunun neredeyse 3'te 2'lik bir bölümü şeffaf plastikten. Ve burada bir köşe yaptığı yerler var. Onlara en ufak bir şekilde çarptığınızda ne yazık ki kutusu dağılıyor. O yüzden sağlam kutulu halini bulmak gerçekten çok zor. 55 santim gibi devasa bir boyu var ayrıca heykelimizin. Hem elektronik aksamının olması hem de bu kadar güzel detayları olan bir yapısı olması bence çok özel bir ürün haline getiriyor kendisini. Biraz evvel kullandığı ifadelerden bahsetmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam I am Aragorn, son of Arathorn diyor. Travel light diyor. Let's hunt some orcs. Bunlar filmden alıntı replikler. Zaten postür ve durduğu pozisyonda filmdeki bir sahneyi canlandırmak üzerine hazırlanmış. Ancak dediğim gibi saçı, işte silahları, ceketi, üstündeki kıyafetler, her şeyle çok ciddi detayları olan efsane bir karakterden bahsediyoruz. Efsane bir üründen bahsediyoruz. Şık birçok yerde bulabiliyorsunuz bu arada, internetin üzerinde var. Ancak işte dediğim gibi hem boyutu hem ağırlığı hem de kutusunun durumuna göre fiyatı çok değişkenlik gösteriyor. Ancak güzel bir ürün. Söyleyebileceğim en net şey bu kendisi hakkında. Gerçekten dekoratif özellikleri olan ve çok şık bir koleksiyon parçası. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma üye olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Smeagol'un evinden herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.